যতন খুলুমবাইখিয়া পয়লানো চিনি যত জবানি সেংক্রানো জবানি খুলুমু পয়লানো আনি যে Facebook page follow khai tong nai no phone kaham te ani kha kaham te hamjama koblum te jeng jotono saimano surma constituency wo chini tipramot hani engai batai nai chini borong gonang baburam satnami bono jeng keplai khnai bagai jeng jotto lukrok sak thalai tongo te chini bobagrani hamari bai bobagrani naikol phangbai jeng jotto saktarma bisingtei jeng chini khorangno bobagrani khorangno keplai khnai bai jotto tiar naijak gang obono chini jotto chini adong songno ang khaka hamia pharo chini bobagra sak hamia tutui phano bo tini bini sakni bagai once abui sacrifice khlai chini kami thangai nau burum burum thangai chini bobagrani jobani khorangno pir tongma jarawo jeng belekhino chini bobagrano paiple hambai riburi baya bolai kulpaya je leader sakni kongno once abui dofani kongno once abui asike sacrifice khlai tongo aban bagai chini bobagrano belai kana hambai tai buskango haina hai muitu khlai ni muchung firo chini 23 tarik khana soni kung ai khena norok jotto pal khlai kaham kereng khlai chini babaram satna mena keplai khlai ne bagai norok pal khai border laidi te border man besite ching omon poila chini tipramothani MLA ngai thangnai te chini gratar tipran khorang ngai chini assembly habainai awan bagai jotto surinai chini bobagran bagai te chini candidate bagai te jotto chini leaders song bagai ching pal khlai chini bobagrani imam no buskangni je imam na fulfill khlai bai jeng khorasa belekhina ma choba lainai tei amsenong situng tei jotto youth song no naro tiar tongdi chini babaram satnami no jeng keplai khlai nani nangnai babaram satnami no keplai khlai ka mane no chini bobagra keplai ingkha chini bobagra keplai ingkha mane no jeng buskango chini dofar yoknani lama mankha amon bagai jeng jotto pal khlai jeng chini bobagra na logiri lainai omono chini kaisi yakhiling nai buskango jeng gradate ban dakti manana bagai tei jotto surmani chini adong songno chini jotto khaka hamlu korno ani hamjama kopno yahpar horo norok jotto tiar tongdi khana soni chini babaram satnami no kabang kha bodri androson maribo norok keplai khlai lejidi tei norok jono kaham kurung tongdi ani surimung tongnai norok jotto ni bagai tang hege kaham kurung khlai 23 tarik bodi manang hambai bobagra aiglok thum gradate ban dakti na mananing situng tei jotto lukrok aiglok itung hambai